Alitfupha babe lwesiphelo naNkulunkulu lwengcwele lekuphila kunani langa babe lebesingakake saphila kilo. Bonga Nkulunkulu lwengcwele kufika babe. Kunesikhatsi babe la sesiphumula khona sesilala. Ngiyathandaza Nkulunkulu lwengcwele. According to namavi babe ngiyafundzisa abafundzi bakho kuthandaza. Sithi bawuthi umbuso wakho awude, intsandvo yakho yentiwe emhlabeni njengoba yentiwe nasezulwini. Salala Nkulunkulu lwengcwele. I call upon your kingdom babe. Etimpilweni tetfu baba kwehle umbuso wakho Nkulunkulu lophilako. Lengikwatiko ngawakho baba umbuso ngokuthi awushintshi. Lengikwatiko ngawakho baba umbuso ukuthi awugucuki. Lengikwatiko babe ngombuso wakho ngokuthi awehluleki. Sivile babe ngemibuso babe leminye lendlula babe. Mbuso babe makhosi emhlabathi babe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Lihambe babe saze sakhohlwa ngayo babe abe been replaced. But kunembuso babe lomile khona phakathi umbuso wasekhaya ezulwini. Longakake babe wareplacewa ngulomunye umbuso longakake babe wagucuka. Live lakho babe liveta emagama aNkulunkulu loyingcwele. Na Elijah ubita babe lombuso emva kokuba babusi behlulekile babhali babitwe ilanga lonke behluleka, but wena Nkulunkulu loyingcwele wambita Elijah, wabita Nkulunkulu loyingcwele umbuso wasezulwini, waphendvula ngengehlengehle yemlilo leyacotfula babe yashisa konke umhlatshelo, yashisa emanti, yashisa konke. Nkulunkulu lophilako, I call upon your kingdom babe nalamhla kusihlwa egameni likaJesu. Awehle babe umbuso wakho ucothule konke Nkulunkulu loyingcwele upon our lives. Ngisalala Nkulunkulu lophilako egameni likaJesu, ngiyamemetela umbuso wakho babe etindzaweni tonke babe. Eveni lakaNgwane ngimemetela umbuso wakho Nkulunkulu loyingcwele longacotfula babe nembuso we-coronavirus babe etimpilweni tebantfu. Ngimemetela umbuso wakho babe longacotfula babe umbuso wobutsakatsi etimpilweni tebantfu. Ngimemetela umbuso wakho babe longacotfula babe umbuso Nkulunkulu wemandla bumnyama empilweni tebantfu. Moya wami babe wakhunjutwa ngembuso wakho babe lowawufika Nkulunkulu loyingcwele endzaweni yaseDakara, lelapho khona indvodza beyibanjiwe yimibuso leminyenti empilweni yayo seyikhungena ngetingetango. But kwanele kufika babe umbuso longashintshi, kwanele kufika babe umbuso lophakeme. Ivakala imibuso ibuta kwekuthi ufunani. Siyabonga Nkulunkulu lophilako nalamhla etimpilweni tetfu babe sisalala ukuthi umbuso wakho babe longaphikiswa babe uyabonakaliswa babe nalamhla egameni likaJesu, kwekuthi umbuso wakho babe lowetsembekile uyaphakanyiswa nalamhla egameni likaJesu. Nangeyichaza Danyela babe lendzaba uvetela amagama wathi lokubonile Nkosi embonweni, ubone ilitshe lelisukela ushaya sisenza sisithixo. Lelitshe belilincane but linele kushaya lesisenza sesithixo lawo lesawa lesithixo. Livetela amagama lathi leli litshe libese liyakhula liba lidvwala babe. Belilinganisa umbuso wakho babe lomelene nayo yonke imibuso yetithixo lekhula babe ibese yengamela konke Nkulunkulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ezinkulunkulu loyingcwele sisalala babe nangase sikhathi ngiyathandaza babe, bindzisa Nkulunkulu loyingcwele yonke babe imibuso ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Uyibindzisa babe ngekuphakama kwewakho babe umbuso, ngoba lesikwatiko babe le babe umbuso wakho Nkulunkulu loyingcwele ubonakalisa babe. It began to swallow the other ungodly kingdom of Father God in the name of Jesus Christ of Nazareth. Kwavela wakho babe umbuso lesikwatiko babe umitele leminye imibuso nalamhla babe kusihlwa. Ngiyabonga Nkulunkulu loyingcwele ngokuthi babe imibuso babe yekwehluleka babe into our lives babe iyabhidwa. Ngiyabonga babe sisalala egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ukuthi imibuso Nkulunkulu loyingcwele yekungabata, imibuso Nkulunkulu loyingcwele yekuzabalaza, imibuso Nkulunkulu loyingcwele yekugula iyamidwa babe ngumbuso lophakeme, umbuso waphakadze, umbuso wasekhaya emazulwini. Ukhulume Nkulunkulu loyingcwele lamagama babe encwadzini yaMatewu 6:33 babe, wathi funani umbuso wami nekulunga kwawo kucala, tonke letintfo titawukwenetetelwa kini. Sibonga babe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha babe nalamhla kusihlwa lokwekuthi babe uphindze wakhuluma babe ngalo mbuso wakho, wathi nasinga-abhayinda babe, nasinganamatsela babe kulo mbuso, lo mbuso babe lophethe the package we need, kulo mbuso babe lokulelele babe lekuwelela la sifuna kuya khona, kulo mbuso wakho babe losishicilela babe tintfo. Etintfweni letimangalisako. Siyabonga Nkulunkulu loyingcwele to connect babe to the rightful structure babe, which is your kingdom. Siyabonga babe to connect Nkulunkulu loyingcwele eligaleni lelingilona lona babe, usite ungumvilongo wona sibili babe. Siconza kahle babe kutsi noma leminye imivini babe beyingaba khona, but we thank you, Father, for this time, Nkulunkulu loyingcwele, to connect babe unto the true vine in the name of Jesus Christ of Nazareth. Enhlitiyo tetfu babe nalamhla kusihlwa babe tilambele kukhuluma kwakho, tilambele kwenta kwakho, tilambele babe you move into our lives in the name and the blood of Jesus Christ of Nazareth. Whatever, Nkulunkulu loyingcwele, lebekubekiwe eveni lebumnyama babe ngetimpilo tetfu babe, namhla babe memetela umbuso babe lowetsembekile kushintsha nanako babe lokwentiwe ebumnyameni, lowetsembekile babe kugucula nanaligibe babe lelibhekwe singabongi, lowetsembekile babe kwenta babe nako lesingakucabangi babe, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. I thank you, Father God, ukuthi babe namhla you will give us peace, Nkulunkulu loyingcwele. I thank you, Father God, ukuthi namhla, Nkulunkulu loyingcwele, utawusibiyela babe ngemsa wakho babe. Ngiyabonga babe kuphakanyiswa kwakho babe, umbuso namhla kusihlwa, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. We give the glory, give the praise in Jesus' name. Amen and amen.